Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September 28 ya shana lu la da ai buga shiga ni hpe ngai shi Maren Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. KIA masat 3 dap ginra, Manmaw Mawk Deng 7, Awng Me mare mayan de, Myen hpyen gumshem dap ni hpe n-gun la ba hte, bai htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng hpang hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw gasat gala byin ai shara de, September 28 ya jahpawt, hkying 8 jan daram hta, hpyen gasat nbungli jet fighter hte bawm mali lang jahkrat gasat ai lagaw lam hku mung, laja lana htu shadut htim gasat lung wa ai hpe, KIA pawng hpang hpyen hpung ni ninghkap gasat ai majaw, laja lana gasat poi byin nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, September 27 ya shani, Manmaw Deng 7 mayan de, jet fighter lahkawng hte bawm jahkrat sa gap gasat ai sha n-ga, drone 15 daram sa nna, bawm 10 daram sa jahkrat bun ai hte, laknak kaba 81 mama, 200 mama, 120 mama, 122 mama, 240 mama ni mung, 50 jan lang gap bang nhtawm, lagaw lam hku bai htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng hpang hpyen hpung ni hte shani tup ngu na daram gap gasat hkat ai re lam lit nga ai ni kaw na chye lu ai re. Lai wa sai, September 24 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni ya na zawn Deng 7 maga de, nbungli hte num daw sanit lang wa gap gasat nna, teng maw jaw lawm rai lagaw lam hku mung, htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng hpang hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai hpang bai htingnut mat ai re hpe chye lu ai. Putau ginra Nawng Mung mare de kunrai mawdaw nkau bai shang nga sai rai tim, kunrai ni manu bai yawm wa ai lam gaw, garai n nga shi ai re nga ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra kata kunrai mawdaw ni bai shang sai rai tim, shawoi na zawn kunrai ni n hkum mat ai majaw, mung sha ni hta n-gun rawng malu masha ni mung ra kadawn nga ai re. Mawdaw ni shani shagu shang nga sai rai tim, kunrai manu yawm wa ai lam ni gaw garai n nga shi ai re nga, Nawng Mung ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Nawng Mung ginra kata hta machyi makaw byin hkrum wa ai ten, tsi n law dum hprut nga ai sha n-ga, tsi jaw gawk hta tsi shara wun mung n nga ai majaw, mung sha ni machyi makaw hkrum wa yang grai myit tsang nga ma ai re. Ya na zawn, kunrai manu ni rawt nga ai ten mung sha ni hta shat da mi lu tawt lai na matu pyi, yak yak re nga ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Pajau bum Shit Yang kaw galaw gaw gap shachyaw da lu sai lu hka, hka san jak rung nnan hpe September 27 ya shani ka-ang, hkying 12 ten hpaw hpang dat sai re. Ndai jak rung nnan hpe Lauban Lamu Kainu hte manaw manang marai masum ginlung nna, galaw gaw gap ai re lam chye lu ai. Bumrun kungmani mying hte galaw shapraw ai re majaw, lu hka, hka san hpe mung, bumrun hka san ngu ai re lam, Pajau bum a du hkra ladaw hte shingra hka san ni hpe machyu nna, Pajau bum kaw jak rung galaw ai re lam Lauban Kainu tsun ai. Hka san shapraw ai kungmani gaw bumrun sha re ai. Bumrun nga hpe gaw, ya anhte gaw grai myit yu le ye. Ndai bum gaw, marit bum rai nga ai. Marit bum nga yang mung, masha law law wa shaga ai grai yak na hpe tsang na, bumrun hpe nhtang madung ba kau ai rai ga ai. Ya anhte ndai Pajau bum hpe lata ai gaw, du hkra ladaw hte shingra hka hpe ra ai majaw, Pajau bum de machyu ai rai ga ai. Lu hka san hpe bu kaba hte bu kaji hpan lahkawng shapraw ai re lam hte seng ang ai mungdan hkamja dap kaw nna mung jep shagrin ya ngut sai re majaw, lu lang ai ni a hkamja lam hta htap tup hkra hkam daga galaw shapraw nga ai re lam Engineer Shadang Kumsham Myu Noi tsun ai. Anhte ndai bumrun hka san jak rung goi chyawm me gaw, anhte package drinking water rai nga li, anhte hpan mali shapraw ga ai ngu, 0.5, 0.35 liter, 1 liter hte 1.5 liter hte 20 liter bu kaba rai nga ai. Ari dai shawng na 0.35 liter, 1 liter hte 1.5 liter ni hpe chyawm me gaw, anhte gaw RO system ni rau lang rai nga ai. Rai di she, ndai 20 liter bu kaba hpe chyawm me gaw, anhte gaw UF filter rau adika galaw di, shi hpe gaw mineral water ngu tsun ai product rai nga ai. Shi gaw kaning rai i nga yang gaw, anhte hka san gaw lawm ai madang rai nga ai, ndai ya nna hkap pawt gaw mineral dat, dat datu dat ni grai lawm ai rai nga, dai hpe n jen shaw kau sha, package galaw ai hka rai nga ai. Adi ndai bu kaji ni chyawm me gaw, anhte RO hka ngu tsun ai, ndai shi gaw dat datu ni nkau ni hpe gaw yawng jen shapraw kau ai. Adi she hka molecule hta na kaba yawng hpe gaw anhte gaw jen shapraw kau ai rai nga ai. Jen shapraw kau ai rai majaw gaw, shi gaw hka san, laksan hta rai mat ai. Shi gaw mineral dat ni gaw n lawm mat sai, dai mineral dat lawm ai chyawm me gaw, anhte ya mu taw nga ndai 20 lita bu kaba ni, dai gaw mineral dat lawm ai hka hpe anhte shapraw ai rai nga. Rai di she, anhte na hka san madang chyawm me gaw, ndai hkap pawt hpe gaw, anhte gaw hkap pawt shara masum hpe anhte chyam, mali hkram hpe anhte hpe chyam di she, kaja htum hpe she anhte gaw lata la da ai rai nga. Lata la da di she, anhte gaw shawng nnan, ndai anhte na hkamja dap na ni jep ai, Yangon na lab kaw chyam ai, di Thai na lab kaw chyam ai rai nga, rai di she, dai na kaja htum hpe anhte lata la di she, anhte ya nang gaw hka shapraw ai, hkap pawt hpe lang ai rai nga. Adi shapraw ngut ai ten hta mung, anhte gaw hkamja dap shagu hpe bai, anhte bai shapraw da, anhte madang hpe bai sa di she, shapraw ai rai nga. Dai re majaw gaw, anhte na hka gaw, hkamja lam na matu mung grai hkrak ai, anhte hkumhkrang hta ra kadawn ai, dat datu dat ni mung hkum hkra lawm ai hka hpe anhte shapraw da ga ai ngu. Chyeju kaba sai. Ndai jakrung hpe 2022 ning April shata hta sa woi shang hpang nna, 2022 ning September 6 shani kaw nna, Jakrung Foundation jahkrat gawgap hpang nna, 2023 ning March shata hta gawgap shangut shakre da sai re lam, engineer tsun ai kawn chye lu ai re. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng dap ba kaw, masat yan masum lamu ga shadawn hpaji, Land Record wunkat yu hpawng hpe September 28 ya jahpawt, hkying 8 AM aten, Sinna ginwang ginjaw up hkang rung zuphpawng kawk kaw galaw la lu sai re. Wunkat yu sai jawng ma ni hpe Sinna ginwang ginjaw up hkang du Dip Aw Salang Kaba, Muwun Mungwang la kawn, tinang nan chye da ai lamu ga shadawn hpaji hpe yawm htum marai manga ram hpe bai ginlen shalat lu hkra, shakut ra ai lamu ga madu gaw mung shawa n re asuya hte seng ai re majaw, nanhte wunkat yu da sai magam gun ni, chye hkang zing ra ai anhte a lamu ga hpe anhte nan madu chye ra ai lam ni hpe hpaji jaw tsatsam mungga jaw ai re. Masat yan masum lamu ga shadawn hpaji, Land Record wunkat jawng yu sai jawng ma marai 19 kaw nna, sampoi htai awng ai jawng ma marai 17 hpe certificate jaw ai lam sharin shara marai lahkawng hpe mung chyeju tum kumhpa shagrau ai lam galaw ai re. Lamu ga shadawn hpaji Land Record wunkat hta sharin la lu sai sharin ginhpan ni gaw, Principle of Survey, Area Computation, Scale, Law of Land, GPS, Computer, Phone Software, Map Drawing ni rai nna sharin wunkat nhtoi gaw 60 ya jan re lam chye lu ai. Wunkat hpaw hpawng lamang hta, dap ba kata na magam gun kaji kaba ni hte, nawku hpung woi sara ni yawng marai 50 jan sa du shang lawm ai hte, lamu ga shadawn hpaji, Land Record wunkat yu hpawng hpe galaw la lu sai lam sinna shi shiga jaw da ai re. Lahta Sam mung Lashu mare kaw September 27 ya jahpawt taw, hkying 3 jan aten hta nbungli bawm jahkrat ai majaw mung shawa si hkala law ai lam chye lu ai. Lashu lawk ngai gat kaba hte nlung bum nga ai maga hkrat kapaw ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Dai hpyen dap kaw na nbungli bawm jahkrat ai majaw dahpawt gaw, anhte Lashu mare gat kaba kaw na ndai Cherry yung kaw nga ai gat seng ni yawng ngu na ram gaw wan hkru hten za mat sai hku rai nga ai. Bai na ndai lawk langai lungrawk maga de mung hkawng lak wa hkrat ai majaw, dai daw lawk kaw nga ai mung shawa lahkawng gaw kalang ta asak si sum nhtawm, mare manga gaw hkala nba byin ai lam nga sai. Bai na ndai lawk lahkawng kaw rai nga ai ndai Green Park Hotel, dai hotel magrau grup yin kaw nga ai mung chying mung shawa ni dum nta mung tsawmra law law wa hten za mat ai hkrum hkra sai hku rai nga ai. Ya na zawn, anhte mung shawa ni hkrai nga ai daw lawk mare hkan e, numshan tai dap kaw nna, nbungli bawm wa jahkrat ai lam ni gaw, numshan dap kaw nna ndai Geneva Convention, dai myit hkrum ta masat hpe tawt lai hta n-ga, mungkan a hpyen htung tara hpe mung shi chye nga ninglan, kahtap na bai tawt lai, tawt lai re lam re ngu, anhte gaw dai hku sha masam maram nga hku rai nga ai. Lai wa sai September 24, 25 ya jahpawt daw hta mung, nbungli bawm hte gap gasat ai lam nga ai re. Myen mungdan ka-ang daw na mungchying mungsha ni hka hpyen tsinyam hkrum hkra nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte tat sum kau ai Sam mung tingdung daw ginra ni hta September shata laman nbungli bawm a majaw mara kata mung masha marai 20 jan asak si sum mat sai rai nna, nbungli hte dingyang bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha ni nbungli nsen na ai hte hkrit gari nna myit ningma ni kap ai madang rai nga sai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. KIA masat 3 dap ba ginra, Manmaw deng 7, Awng Mei mare mayan de, Myen hpyen gumshem dap ni bai htu shadut lung wa ai majaw, KIA pawng hpang hpyen hpung ni hte laja lana gasat poi byin ai lam chye lu ai. Sagai ginra, Kanbalu myu, Manni Pyin mare hta gumshem Myen hpyen ni kawn darung bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai manga asak si sum ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Yahkai mung ginra Anmu Chau Sakwai mare hta gumshem Myen hpyen dap ni hte AA hpung ni September 26 ya shani kawn, dai ni September 28 du hkra gasat gala majan laja lana byin nga ai lam chye lu ai. Sam mung ting da, Kalaw myu mare kata hka hpyen hkrum sha nga ai mung masha law law, n-gu malu masha hte tsi mawan ra ahkyak nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.